Puila o joto media rokno hambai. Miya 25 tarik keha news o nukha chwng chini 58 constituency Damchora block under ni keha Piplachora o BJP rok joining program hiye thang khemo chwng nukha. Actually, borok ni tei bodima samung, tei samung kwrwi kha, borok manya ni karono bo koyekjon borok, borok ni leader rok thang ye, jara Damchora block o leadership khe tongnai chini BJP takhuk rok borok nije borok pa thang ye bike bai thangnai, gari bai thangnai khe borok thum ha, borok thumlai ha, keha kwnwi para borok sosong ye, kauphi sa ye, aboni khe BJP o join khe mi he borok prochar khe tongo. Khe mi ang sanchungnai chini Tipra Motha ni o aboni salo, borok joining salo keha bo thangya khe Piplachora Hamdrai para khe khud ani para. Ang sio aroni BJP bo khe, CPM bo khe, Motha bo khe, ang pa details sio. Khe keha chini aro nuha, bung ha thangnai o CPM o bung kam khe tongo. Chini Tipra Motha paimani yago chini ADC chwng sorkar khamani pore bung phaiye, chini oro sujug subida maya khe bung keha saye re thango. Abo clear, chini oro kuno false chwng kauphi samaya, bung Tipra Motha o subida maino hiye sorkar kha khe phaiha, tao BJP rok bai kauphi saye bungno uchit tina phiha, abodin ma borok, jang bai, jang bai ma borok se abo, kuno chini satsa borok ya, bung chwng bungno kabong nainai, abodi khe tangdi, je kuno party o tongpho, je kuno jaga o tongpho, je kuno sorkar tongpho, abodi khe nini sujug subida le phaiya, nini bobisot, nini saptoi, nini parani borok, nini tangsong pano nwng naikhlai nukya khiye, tini obodi khe thangmo, keha party no bodnam khemo, chwng Tipra Motha no nwng, specially Tipra Motha no bodnam khe sabai kuk tha, kintu nini abo samo ekdom hamya, ebong chwng abono naisilio, tere bodi khe nwng tangthok, BJP tongkhe BJP o thwi phano tongkhe tongdi, hoitoba nwng je thwi phano tongkhe kamai tongdi, kintu arimani kauphi saye bodnam ta khedi, chini wngha, chini demand wngha, chini tao chwngno bubagra muktwi klaiye kore chini bagwi samung tang tongye se chwng tini success khe maya tongo. Nok bwrwi khe state mate para bising haye chini ang ro elakani BJP leader rok bo sanchungnai. Nok boro sudu kongthai bara bagwi chwng tini mohara fight khe tongmo nok nuk tongo, si tongo. Nok bo phano chwng welcome. Chini tao je phainai bwskang 28 tarikh o chini keha hunger strike tongnai, abono no phano participate khe nangkhukmaio, chini Tiprasa hamkraima pandao joto chini Bru jat 19 ta dopha hamna pandao chini Maharaj tao bungni jeso raja wngye tao bung hao wngkhaiye achukye chini bagwi demand khenai hinye bung swmai tang bacha tongo, abono no naiye nukya tangdi, bodi khe kauphi saye no upoprochar ta khlai, please, nono bono ang sarung ha, chairung bong ha, tere bodi khe chwng no bai komo kaham khe ma salai bo tongo, ang tere bodi khe prochar ta khlai, hambai. Chini media takhuk rokno, nao chini somoi no nao jora rimon bok ye. Tao chini bwskango ba nao bwskango chini BAC chairman, akhe chini party block level ni president secretary, YTF, TWF joto akhe tongpaio. Chwng tao tini o media bwskango ma phaimo khe bo se. Miya khe miya o chini Piplachora ADC village, Handurai para o, 4 number ward. 4 number ward o, chini bo Pansagar 50 constituency o ni bisingo klaio. Ar apra toma laga toma ni khiye BJP khrutham khrubrwi ro chini elaka o tangnai tongo. Bro rok chini Tipra Motha ni BJP o hapmiya hiye bro keha news o nukha, amo panda chwng bai dongye masa phaio. Chini Tipra Motha ni khruha pharo thangnai kwrwi je CPM o koyek jona tang tongnai tongo. Borok no se BJP o join khaio. Abo phok ma bagwi ha singkhe tao PM Janman ni nok mai tongo. Abo nok mung time khe nai hiye script mon tate se borok rok BJP o join khaio se. Tao keha bo chini Tipra Motha ni kok ye thangnai phok kwrwi ho, thir no tongkho, ano bai bwskang phano tongnai, ano tre bwskang so chini bubagra no chwng support khe niye nangkhuye. 28 yo chwng hunger strike da khou tongo, aboro bo chwng support khe joto no ready se. Aroni keha pho bo news o naiye wngkha o jang jang tang chonglai di. Chini jang Damsora elaka o Balmuntai Valley o keha pho Tipra Motha ADC wngnai kwrwi kho, thir no tongo. Keni ketham CPM ba tei tei party ni BJP o tha singkhe borok khuk ba thang khe 50 jona thangni. Khuluk thang khe 600 jona borok join khe mi hiye borok laga kokthai sui. Aro bo bole apata kokthai sei, mitha sei. Ang bo ye ang je BJP khenai rok takhuk rok sanlaio. Laga mani bodi khe news ta kari di. Nang ha singkhe bwskango nok bai chwngbo khokche mangnai bo tongnai. Ang bo ye direct nokno warning riye sao. Bodi khe laga mani ta khe. Ang bo ye chwng chwng phailai wngnai wngmano chwng ha bai jati bo panda o samung tang tongno wngno hamya wngha singkhe nokbo phaidi support khe di. Tini o chwng le chini next generation, chini future, bwsamtwi bo panda no naihi se chwng bo anchalik party rok le bachai tangwi tongo. Tini o nwng ang chwng bo tini chani ba ta cha tongma rok no ba khlai chama no naimi ha sikhe joto bo national party o tangmaio. Himba chwng abono naiya. Chini bwskang sung sung juk juk tong thanma cha thanma panda se chwng le anchalik party tango. Aro bo panda o joto no kabao pal khe se bubagra choba no chwng nangkhrup laina. Miya phuni je news o kari wngla abo laga mani kari amse keha pho taka thwi di aro bo ye nao joto ni bwskango bono ma sirio chwng tao pho bubagra loge no tongkho khakchangha. Uchit reha mai phiya tao miya khi je joining program khemoni bwsingo list moi chine jang ayang phayang pho tongo khud ayang phayang se bung chwng Taiphung chini tonglaisa phimo ayang phayang bono phono bini pho list sengo Tipra Mothani surrender khemi hiye bini mukhe tao chwng bono swngnai bung abo kok kok bono bung sak nangnai. Miya o aini bo, aini Komla ni rang, miya o aini bo list o khuisa mung sak khna o, ang le nijer bwphang ras tong nukgo kwrwi. Khe mung khuisa mung ba nwng siyang mi de wngya lagama bwrao nini mung khuisa ni mi de? Lagama ni khuisa no, ang le si siya bwphang ras tong. Khe nwng le tabo Tipra Motha chini Maharaja no hamya tong na le khe? Hamya tongo chini Tipra Motha ni aro keha phusa bai khe. Chini dol.